Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi ma, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, June ha pa 14 nyi, shiˉ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 18. Peuˬ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ lehˬ Peˍtruˆ yoˬ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ lehˬ, awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'a. Maˇ mehˉ maˇ mehˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Bon saˍ laꞈ lonˉ le Doctor Dog meh ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, poverty le haꞈ g'awˇ jaˇ ceˇ, piety le ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ power bon lawˬ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ, wealth tehꞈ k'oˆ ve paw sha jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la leh, godliness tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ yaˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ yaˇ law aꞈ ca shuˍ la ve ceˇ. Chi pa taw co ha hpawˇ lo le weakness awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, haˍ ve awˬ yanˇ k'o kanˇ paˆ cawˬ leh, sha ve awˬ yanˇ k'o awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yonˍ ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la kaꞈ, sha jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve chi awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. WeChat hpawˇ lo bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ feu piˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ na chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ moˍ te ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ moˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, uˉ peunˍ paˍ a cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu heˍ ve aꞈ g'a ponˬ tuˬ, shu mvuhˇmiˬ lo hpu taˇ maˇ g'a tawˆ-e tuˬ, shu hpu heˍ ve aꞈ g'a ponˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ la tuˬ awˬ pon, mvuhˇ haw hk'aw lo te leh bon maˍ chehˇ ve, bon hkawˇ maˇ g'a na tuˬ tawˍ leh tsuhˇ leh awˬ moˍ hk'aw maˇ chehˇ tuˬ tawˆ-e tuˬ k'oˆ ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a te tuˬ ve tawˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh taˍ leh, yawˇ a suˉ yaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ te ve, oˇ hk'e ceh te tcuh leh g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ, bon yehˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, bon yaˇ maˇ g'a te tuˬ, bon ve hpu taˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ awˬ lo maˇ g'a tawˆ-e tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ nyiˇ laˇ baˇ la te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Bon hkawˇ maˇ na-oˬ laˇ k'o, bon maˇ lawˬ laˇ naˉ bon yaˇ te ve. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ leh bon hkawˇ maˇ na bon maˇ lawˬ laˇ te k'o, awˬ liˇ aꞈ hpiˇ ve pa taw shu hpeh keu-a k'oˆ laˇ k'o maˇ te-oˬ laˇ. Chi hk'e te ve pa taw ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ ve laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve awˬ moˍ chi htaꞈ haˉ pui chi hk'oˆ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ chi awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, suh mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'a. Awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suh mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e, suh mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hoˆ-a ve chi awˬ moˍ chi hk'aw chehˇ k'o, teˇ ceuˬ g'a k'o Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw maˇ gaˬ-e, mvuhˇ naw awˬ ve yehˬ miˉ hoˆ-a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te k'o mvuhˇ naw awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ maˇ loꞈ-e. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo Hkriꞈ chaw yaˇ maˇ maˇ loꞈ la tuˬ yehˬ miˉ hpawˇ-a k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ k'o Hkriꞈ yaˇ loꞈ la dawˇ ve maˇ heˆ. G'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ k'o Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve maˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ taˇ pyawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te keu piˇ-a k'o lehˬ, mvuhˇ naw awˬ ve yehˬ miˉ hpawˇ-a leh oˇ tiˉ hpawˇ loꞈ-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ taˉ peuˬ ve raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 100 hk'awꞈ te leh 400 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˍ tuˬ, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te taˍ ve yoˬ. Niˉroˍ jawˇmawˇ leh Diocletian jawˇmawˇ awˬ co-e htaˇ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve heh jaˇ ve yoˬ le. Bon awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te k'oˆ leh, tawˍ cheˆ ve awˬ liˇ teh ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ awˍ caˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ te ve, mehˍ piˇ te ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ piˇ te ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Katohkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ awˬ hawˉ haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ miˬ k'oˍ teˇ hpaˍ duˇ leh, yehˬ hk'oˆ tuˬ maˇ chehˇ naˉ, yehˬ hawˉ awˬ k'oˍ teˇ hpaˍ te chehˇ leh oˇ kaˬ lo hpoˇ chehˇ leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve, hpaw vaꞈ ve naˉ hteˇ k'o k'o le, hpaw vaꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ te taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o k'o, Soviet le, Soviet yaꞈ nyi Russia naˉ Russia mvuhˇmiˬ ponˬ laˬ ve maˇ paˆ e sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ leh, ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o chi kuˇ chaˇ awˬ liˇ yehˇ ve, communist awˬ liˇ yehˇ ve, bon yehˬ hk'a peu-eˬ hoˆ baˬ ve bon yehˬ maˇ g'a cawˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ aˬ miˍ tuˉ baˬ ve liꞈ teˇ k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ missionary teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw lo hpehˇ keu ve htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˬ aw laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le, bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ leh awˬ chawˇ te ve bon lawˬ ve, house church k'oˆ ve le. Yehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ la, yehˬ hk'aw ceh hpoˆ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, k'o, yehˬ hawˉ awˬ k'oˍ te leh yehˬ hawˉ lo bon lawˬ ve underground church k'oˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ baˬ k'o, liꞈ k'oˆ heh chi teˇ k'oˆ k'o, nawˬ chi teˇ peˆ nawˬ kaˆ nawˬ hk'a leh hk'a leh g'aw tawˆ g'aw tawˆ peuˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ baˬ ve. Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, nyi ma hk'aw g'aw tawˆ a ve, teˇ geh bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw htaˇ kaꞈ oˇ ve teˇ taw cawˇ k'o nawˬ teˇ taw cawˇ k'o ngaˬ g'aw ve, yawˇ ve teˇ taw cawˇ yawˇ g'aw ve, chi hk'e te leh bon lawˬ leh chi hk'e te laˬ ve pa Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te laˬ leh maˇ mehˬ aˉ ve cawˬ a ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh daˍbiˍ shehˆ maˍ hpehꞈ ve le, white k'oˆ ve paw sha jaˇ ve leh g'aw liˇ nehˆ k'oˆ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai ve leh awˬ hk'aw leh white nehˆ k'oˆ co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ maˇ cawehˬ ve hk'e hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw, awˬ moˍ chi htaꞈ lehˬ moˬ naˆ hoꞈ yehˬ miˉ maˇ hpaw g'a, moˬ naˆ suh mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ g'aˇ, suh mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ lehˬ maˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, ca mehˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ teh a ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi, ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ leh mehˍ tuˬ te leh mehˍ ve maˇ heˆ. Tawˍ leh tsuhˇ leh awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ te leh mehˍ ve maˇ heˆ. Shaˍ teh k'o shaˍ maˇ la ve, shaˍ ciˍ yanˍ k'o shaˍ maˇ la ve, shaˍ fawˉ mehˍ hehˇ k'o shaˍ awˬ g'aˇ hehˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, haˍ jaˇ ve, bon yehˬ maˇ cawˬ ve, bon yehˬ maˇ g'a k'ai ve, bon maˇ lawˬ ve, chaw hpawnˬ hpoˆ maˇ hpehꞈ-o ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Teˇ maˬ, nyi ma hk'aw G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 6:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ g'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, bon yehˬ maˇ g'a k'ai, bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve a shu tawˍ g'a le, a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh tiˉ tawˍ g'a ve awˬ hk'aw tawˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ nawˇ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a by heart, by heart, liꞈ maˇ nyi nyi te leh nyi ma hk'aw ce ce keu tawˇ keu leh g'aw ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e ceh maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ Chiˇ mvuh liꞈ 119 ka neˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve nyi ma hk'aw g'a haꞈ shaˉ ve chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu k'oˆ chi ve awˬ k'oˆ lonˉ cawˬ htaˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu k'oˆ lonˉ hk'a biˇ teh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ g'a ve mehˍ. Liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 10, 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ dawˇ a. Chaw maˇ jaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ jaˇ leh awˬ ngaˇ ha teˇ hinˉ teˇ meunˍ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ceh kaꞈ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ k'ai leh bon maˇ lawˬ kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ leh yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ shu tawˍ laˇ leh maˇ jehˇ hpehꞈ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 6 ka neˉ 10, Daˍyeˍlaˆ lehˬ jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh peuˬ k'o, bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve, tawˍ ve awˬ liˇ tawˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ yawˇ bon lawˬ jaw kuiˬ yawˇ bawehˇ hk'aw lo loꞈ e leh bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, shu tawˍ a laˇ leh jehˇ ve bon lawˬ ve jehˇ ve maˇ te hpehꞈ. Nawˬ bon lawˬ chehˇ ve shu tawˍ a laˇ k'o, tawˍ a laˇ kaꞈ nawˬ bon lawˬ ve jehˇ maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ ve jehˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kaꞈ jehˇ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve jehˇ maˇ hpehꞈ. Hk'a htaˆ kaꞈ g'awˬ lehˬ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ aꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Chaw yaˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ na k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le? Chaw yaˇ hkawˇ aꞈ na k'o, G'uiˬsha hkawˇ na maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na k'o, chaw yaˇ hkawˇ maˇ na k'o, chaw yaˇ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ naˉ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka neˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, oˇ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ kuˬ k'awꞈ kuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve hto piˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te tehꞈ tawˇ piˇ ve. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ, Yuˇdaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hoˉ po naˬ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh shu htaꞈ hto piˇ ve maˍ piˇ ve taˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ a nyi, ngaˬ hui teˇ k'o g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ ve, maˇ hto leh maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ la. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ lawn taˇ k'oˆ mehˍ, taˇ hto mehˍ, bon taˇ law mehˍ, bon yehˬ taˇ te mehˍ, bon yehˬ taˇ k'ai mehˍ, chi hk'e taˇ te mehˍ, oˇ hk'e taˇ te mehˍ k'oˆ leh shu tawˍ tuˬ yoˬ. Chi awˬ neˇ haiˬ ha lehˬ jaˇ ve neˇ haiˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ, chaw yaˇ hkawˇ na cawˇ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ a sho-eˬ teˇ paˉ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ kaꞈ miˬ k'oˍ haˉ k'oˍ hk'aw hpawˇ vaꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ ve, bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ miˬ k'oˍ te leh geh hpawnˬ hpoˆ ve, Liꞈ hpu maˇ cawˬ kaꞈ g'aw tawˇ leh g'aw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ca laˬ leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ chehˇ ve maˇ mehˍ maˇ mehˉ k'ai. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ leh, chi ve aˬ ma k'awꞈ caˉ te k'o, oˇ piˇ aˬ laˇ ve aꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn chi a teˇ pawˆ k'oˆ taˉ jawˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ caˆ tawˆ a k'o lehˬ, oˇ yaˇ paw tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ caˆ tawˆ a k'o, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ cawˬ g'a ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ yaˇ caˆ tawˆ k'o yaˇ maˇ paw g'a ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'o nawˬ kaꞈ piˉ-oˬ ve tawˆ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lo teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Piˉ-oˬ ve tawˆ-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ, maˇ mehˍ maˇ mehˉ puiˉ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, suh mvuhˇ miˬ ve shawˇ awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ suh mvuhˇ miˬ maˇ k'ai. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ceh tiˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ co-e awˬ caꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, bon ca ve, bon te ve, tanˇ ve luˬ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ taˍ ve yoˬ. Luˬ tuˬ mehˇ tuˬ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ leh shu tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve pa taw mehˉ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, a shu htaꞈ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, maˇ mehˍ maˇ mehˉ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ k'ai tuˬ, nawˬ awˬ to yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˉ baˬ-oˬ ve tawˆ baˬ-oˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ g'a te ponˬ laˬ taˍ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi shiˉ nyi ve chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ peuˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ mehˍ-oˬ ve, maˇ mehˉ ve puiˉ ve pa taw ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon maˇ lawˬ ve maˇ hpehꞈ leh, bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ piˉ baˬ tawˆ baˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ ve jawˬ ve bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ la htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ co ha awˬ g'aˇ leuˉ leh biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a leh maˍ laˇ sheˆ sheh k'ai laˇ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ g'a haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve chaw mawˇ hpehꞈ ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ bon maˍ hkawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ yawˇ te peuˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, yawˇ nyi yawˇ a shaꞈ chehˇ ve. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve cuˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Co co laꞈ shawnˍ nawˬ k'o cawˬ, awˬ hk'aw bon chaweh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve cuˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ hkawˇ cawˬ taˍ. Co co G'uiˬsha geh lawˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve cuˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh.